Ventus dan Nyonya Welmi Damanik kan? Nyonya Welmi Damanik sama Ventus sama itu satu orang. Ompung Ventus. Iya. Oh, sama. Namanya Welmi Damanik. Oh ya. Oke, makasih. Iwarta tonggor ham, Kak. Pendoa syafaat, topik-topik doata tonggor ham iwarta. Ai do na lengkap, baru tambah ni ma na ipatugah borngin on. Sektor dulu dong, Ma. Masuk ma hita saat teduh. Amen. Ibagas goran Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Martuah ma bangsa na mambahen Jahowa Naibatani, ai ma bangsa pinilih na gabe parbagian ni Bani. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja siparmonang na dob manaluhon kuasa ni sibolis ampa hamatean. Pujion nami do goranmu halani banggal ni idop ni uhurmu bannami. In ma marhite na totap Ham sirsir patumpuhon hanami na loja anjaha na boratan halani dosa nami. Sai holong ma atemu mangidah hanami, sai roh ma Ham humbani hampulan nami on. Mangajamkon idop ampa holong ni atemu do hanami roh hu lobeimu. Jalo anjaha paluah Ham ma hanami ase sintong hanami margoluh na baru, laho mamuji pakon pasangaphon Ham. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami, bolosi Ham ma hanami. Amen. Mandoding ma hita. Pasirsir hita dodingta humbani Haleluya nomor 4, bait 1 pakon 2, salosei holi mandoding langsung mambasa parmahan na madear. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 4, bait 1 pakon 2. Puji Jahowa na sangap anjaha mardohar. Hita ganup ringgas na mega maruhur, martumpu rup, marolop-olop ganup, haganupan manisia. Puji Jahowa Naibata, sigomgom ganupan, na mambobaihon songon tinogu ni tangan. Hosamu pe sai parorot hape, songon pinindomu bani. Parmahan. Mari kita berdoa. Bapa kami yang bertakhta di surga, kami mengucap syukur dan terima kasih atas penyertaan berkat yang boleh Engkau berikan kepada kami, Tuhan Yesus, sehingga pada malam hari ini kami, khususnya sektor 1, 2, dan 3, Engkau kumpulkan pada ibadah partonggoan secara online saat ini. Tuhan Yesus, kami saat ini ingin mendengar firman-Mu melalui parmahan na madear. Berkati kami, sehingga parmahan na madear yang kami dengarkan dapat kami aplikasikan dalam kehidupan kami sehari-hari. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Pahlawan pengendali nafsu. Tapi halak na ginomgoman ni Kristus Jesus, iparsilangkon do dagingni, hisap-hisapni ampa rosuh-rosuhni. Galatia 5 ayat 24. Kaisar Ludwig Napoleon Bonaparte, penakluk Eropa, na barita mangkatahon, boi do hupatunduk Eropa marhitei kekuatan na adong bangku. Tapi anggo hawa napsuku seng boi hupatunduk atap hurajai. Hujon tarida do, ia napsu atap rosu-rosu ni daging na marhagogohan do lobih humbani marribu-ribu tentara hape. Anggo huhuta atap manraja, anggo bangkit ma hawa napsu ai, gabe lang berdaya hita laho mandalankon rosu ni Naibata. Sadokah napsu dunia mengendalikan atap manjolom res ni goluh ni jolma in, gabe paruhur daging mandok ia janah labin-labin milo ma sura-sura ni Naibata. Ni ai gabe sura-sura daging ma mangatur, mamarintah uhur ni jolma. Sura-sura ase dos pakon Naibata ingin mengetahui olat ni do kebenaran ni hata ni Naibata, on do parlobei isuanhon sibolis in bani mungkah ni i Eden, lanjar on do homa ronsi panorangta on ipatuduhkon bani jolma in age sonaha pe bentengni ningon tolu do anggo lang iparsilangkon napsu ai. Tapi anggo Kristus manggomgom, mengendalikan, manjolom res ni goluhta, gabe sura-sura ni Naibata ma saut mardalan, dapot ma goluh na baru, tading ma na lama. Porini pe puho hisap ni daging ai, tapi boi ma itekken ipamate goluh na baru ai. Sedo ipapodom atap ibius untuk piga-piga dokah hansa, tapi iparsilangkon imatei do. Dalan laho hujon ai ma pasomal-somal mardisiplin ase lupa betul dob ni gabe manggigi ma. Ibarat ni na mangisop ondi gabe boi ma ilopahon dob ni gari mangganggo timus ni timbohu pe gigi ma ai. Lang pala tertarik be ia, lang pala rugi, lang pala maipol ia matei bani, berarti domma iparsilangkon keinginan marokok ai. Lang boi be ipargunahon sibolis ai marokok ai lang iparsilangkon betul-betul. Halani ai ijur hata ni Naibata do hita, ase hita sendiri gabe penguasaan pakon pengendalian hidupta. Boi do hape patundukonta sura-sura, hisap-hisap ni dagingta na sambor in. Hita dob ma igomgomi Kristus, berarti na sirsir do Tuhanta mangurupi hita ase monang hita. Martonggo ma hita. Ham Tuhan na dob manobus hanami, gati-gati lupa hanami bani gogo na bineremu bennami. Gati hanami iatur, irajai, ikendalihon musunami, janah lupa hanami mangindo partolonganmu, urupi Ham ma hanami ase monang hanami. Amin. Laho manjalo hata ni Naibata hita, na ipadas ni Bapa Pendeta Juniaman Saragih, pasirsir hita uhur pakon hadirionta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 446, bait 1 pakon 2. Sisada angkula do hita ganupan, ragap ni pagori do hita tongon. Na sombuh bayak dos do in bani Tuhan, seng dong ilioi isarihon do to. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolo ma Jesus ulang Ham pandur, ase tabut marbuah na ramot. Tanda ni sisada angkula do hita, rap marpangarapan bani goluh in. Nai do bani horja rap marsiurupan, ulang dong na marsidalian ijin. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolo ma Jesus ulang Ham pandur, ase tabut marbuah na ramot. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na i surga, diatei tupa sombah nami Bamu Tuhan, na mambere panorang bannami laho marparsaoran pakon ni Ham, age marhitei aplikasi Zoom bani panorang on. Bapa, domma sirsir hanami laho manjalo hataMu na gabe panotap bannami. Ase marsahap ma Ham Tuhan, ai domma sirsir hanami laho manjalo hataMu in. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo nami. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani borngin on, bani partonggoanta, ai ma tarsurat bani Rom, bindu 12, mamungkah humbani ayat 17 das hubani ayat 21. Rom 12, 17 das hubani 21, sonon ma hata ni Naibata. Ulang ma balaskon nasiam na jahat balas ni na jahat. Porluhon nasiam ma na madear i lobei ni haganup halak. Anggo tarbahen sibar na tarhorjahon nasiam, mardame ma nasiam pakon haganup halak. Nasiam hinaholongan, ulang ma nasiam mambalas, tapi padas nasiam ma ringis in bani Naibata. Ai tarsurat do, Bangku do pambalason, Ahu pe mambaloskon, nini Tuhan in. Ai pe, anggo loheian munsuhmu, bere mangan ia. Anggo horahan ia, bere minum. Ai anggo ibahen ham sonai, na pajunjun narnar do ham bani uluni. Ulang ma talu ham ibahen na jahat, tapi taluhon ham ma na jahat in marhitei na madear. Ai ma dasni. Horas janah salam sehat ma hubanta haganupan bapa inang age niombah nami sektor 1, 2, 3 GKPS Cililitan. Bapa inang hita haganupan, sanggah na hubasa teksta on taringat au bani sada cerita rakyat Cina. Cerita rakyat Cina, na ija adong sahalak na daboru na baru kawin, na margoran si Sui Fen. Jadi Sui Fen roh mangadu-adu hu sahalak sinse. Jadi sinse anggo bani halak aha kan si panambari ma ai anggo banta. Mangadu-adu ia hubani sahalak sinse. Ipangindoni rasun, laho marrasun simatuani. Halani ya sangat benci sekali si Sui Fen bani simatuani. Halani simatuani ya terlalu cerewet, simatuani terlalu kasar, simatuani terlalu mencampuri kehidupan rumah tangga ni sidea. Sehingga mangidah simatuani bersikap na sonai ai, Sui Fen sangat marah sekali hubani simatuani. Sehingga laho ma ia mangindo rasun hubani sinse ai, laho marrasun simatuani, ase mate simatuani ai. Itu Sui Fen. Ai Sui Fen ma ai, mungkin lang adong banta parumaen na sonon i Indonesia on. Alhamdulillah, mudah-mudahan. Nah, hita ganupan, dokkon sijumpai sinse on, laho ma sinse on hu kamar, ibuat ma sabotol cairan warna merah. Roh ma sinse on, inang, on ma rasun ai. Bahen ma bani sipanganon ni simatuam ai. Tapi ase ulang curiga ia, idangi ia mangan da. Ase ulang curiga ia, totap lemah lembut, senyum, ulang kasar bani. Ase ulang curiga ia na adong rasun i bagas in. Tetap lakukan yang terbaik buat simatuamu da. Saminggu holi, saminggu on idah ge, mate ma simatuam ai nini. Nah, sonai ma ibaenni. Hari pertama, idangi ma simatuani on, irik inahkon rasun on. Dia senyum, lemah lembut, mangidangi simatuani, walaupun ma simatuani tetap kasar, simatuani tetap cerewet, dan simatuani lang ongga sosok ia bagas uhurni. Tapi totap songon pangindoan ni sinse ai, idangi dengan baik. Nah, hari kedua tetap ibaen sonai, ketiga, keempat, tiba hari keenam, ididah ma adong perubahan bani simatuani ai. Halani adong perubahan bani simatuani ai, marlintun ma ia laho bani sinse ai. Nini ma, sinse, au mangindo tawar ma sonari. Mase mangindo tawar ho? Iya, manosal au. Ai ma mubah simatuangku ai. Lang kasar be ia, lang be cerewet, tapi domma songon na rosuh uhur ni bangku. Halani memang selama na onom ari on bujur au hubani. Na onom ari on sonaha pe ia huidangi torus. Na onom ari on sonaha pe ia tongtong hubere na terbaik bani. Gabe manosal au na manektekkon rasun ai hu bagas sipanganonni. Halani ai bere ham bangku tawarni. Ase ulang mahua-mahua simatuangku ai. Ase ulang mate ia. Ase sehat ia torus. Ase boi tongtong riap hanami. Aha ma nini sinse ai? Inang Sui Fen, tarima kasih ma domma adong perubahan bamu pakon bani inang simatuamu. Sebenarnya na hubere ai lang rasun ai. Aku nggak memberikan racun. Ai na hubere ai bamu ai panggorgoran ni boras merah do ai. Hupamasuk hu bagas botol, hubere bamu. Jadi lang rasun ai, tenang ma ham, lang mahua-mahua simatuam ai. Lang mahua-mahua. Anggo sonai mulak ma ham da, mardame ma ham pakon simatuamu. Nah, jangan harapkan mertuamu untuk berubah. Kau juga harus berubah. Nini sinse on ma. Mulak ma ia bagas dame pakon malas ni uhur, halani lang saut simatuani on matei hape lang rasun hape, ai panggorgoran ni boras merah do na ibere sinse ai. Inang, bapa, hita haganupan, mungkin ini hanya sebuah cerita yang mungkin ya tidak akan pernah terjadi dalam kehidupan nyata kita, tapi ini terjadi di cerita rakyat Cina. Bani inang na margoran Sui Fen. Artinya sidea sihol mangkatahon sonon bahwa hidup dalam kasih adalah pangkal kebahagiaan. Pesannya itu sebenarnya, hidup dalam kasih adalah pangkal kebahagiaan. Halani inang bapa, sering hubungan kita berantakan, halani lang mampu hita mangkaholongi. Sering hubungan kita menjadi berantakan bahwa terjadi konflik, permusuhan, dendam, dan pembalasan, halani memang Holong ai semakin lama semakin terhilang dari antara kita. Sehingga on ma pesan Apostel Paulus bani kuria Rom bani panorang ai. Kuria Rom na memang kuria na danak dope, kuria na baru bertumbuh di dalam rohani, naha ma kuria na baru bertumbuh dalam rohani. Lape adong na totap pangarusion ni sidea pasal haganup. Urah dope rapuh, gampang tergoda, naha ma dakdanak ibagas haporsayaon. Ai dope na terjadi bani kuria Rom. Sehingga pandalankonon ni sidea bani holong, termasuk sonaha mandalankon holong hubani musuh sandiri, porlu sidea ipaingat. Ase ulang adong na margoran dendam, pembalasan, bahkan sampai songon si Suifen ai. Bapa inang hita haganupan, idah hita lobei sikap ni dakdanak. Anggo tudu ibaen hasomanni na lang madear bani. Biasanya dakdanak, kalau dia dijahatin, ya dia menjahati lagi. Kalau dia ditendang, ya dia menendang. Dia dilempar, ya dia kembali melempar. Dia dijegal, ya kembali menjegal. Dia dicubit, dia akan kembali mencubit. Dan seterusnya. Ai ma dakdanak. Halani memang na ibagas otak ni dakdanak, ya membalas. Na ibagas otak ni sidea ai ma, ya aha na ibaen ho hubaku, aku akan membuat sedemikian rupa juga. Nah, tapi anggo dob dewasa, apakah masih seperti ini perlakuanta hubani hasomanta? Anggo na dob dewasa, saya kira lang be. Halani domma adong pertimbangan banta, pertimbangan positif dan negatif. Tapi sintong do sonai, Bapa Inang? Lang. Ternyata di dalam otak kita juga, baik sebagai orang dewasa, totap ope adong sonaha ase laho mambalaskon ai, walau bentuknya lain. Anggo dakdanak nongkan langsung, anggo itenju ia langsung manenju, anggo hita ra do marngotngot ibagas uhur. 2 minggu, 3 minggu, 4 minggu, sampai-sampai berakhir kepada sebuah tragedi yang luar biasa. Idah hita Dokter Mary ya, yang na idah do ai na membakar rumah ni calon simatuani pakon pacarnya karena tidak menerima dia sebagai parumaen. Memang pada saat itu tidak membalaskan langsung, tapi bornginni ibuat bensin, ibakar itu rumah, mati tolu halak. Nah, sonai ma caranta kebanyakan orang yang sudah dewasa laho membalaskan sakit hati, membalaskan yang tidak cocok di dalam uhur marsada-sada. Cenderung amarah kita, gati memang tidak tahan kita mengelola dengan baik. Makanya lang pala heran kita, Bapa Inang, i tongah-tongah ni pargoluhonta, sering ope terjadi. Lape boi hita bersikap sonaha ase boi hita pataridahkon holong na marsihaholongan ai. Halani marhitei teksta borngin on, ai ma ajaran moral, etis banta laho mandalankon goluh siganup ari. Ase mardalan ibagas goluh na baru janah mangkorjahon horja na madear. Baik menyangkut bani dirinta sandiri, anggo ibagi hita teksta on bagi tolu, ayat 9 das hubani 12, ai ma menyangkut bani diri sandiri, pakon menyangkut kepada orang lain, ayat 13 sampai 16. Pakon teksta on menyangkut kepada sikap kita kepada musuh kita. Sikap kita kepada orang yang membuat kita sakit hati. Menurut Apostel Paulus, siapakah musuh kita di sini? Menurut Apostel Paulus bani teksta on, musuh kita di sini adalah yang pertama, orang yang dapat merugikan dan ancaman bagi kita. Na paduahon na imaksud Paulus ijon musuh ai ma orang yang senantiasa membenci kita, walaupun kita sudah berusaha melakukan yang baik. Sai adong do on, Inang, sai adong do on, Bapa. Nah, selalu senantiasa membenci, padahal na domma na madear ibaen hita. Selalu na madear, tapi kita tetap dibenci. Na patoluhon, musuh na imaksud bani teksta on adalah orang yang selalu menyakiti hati kita. Sai adong do on, orang yang selalu menyakiti hati kita. Orang-orang seperti inilah, naha do hita bersikap, Bapa Inang, sebagai orang-orang Kristen yang sudah dewasa. Naha do sikap moralta pakon sikap etis kita laho mandompakkon musuh sisonon i tongah-tongah ni pargoluhonta, yang mungkin kita akan ketemukan di mana pun kita berada. Bahkan di rumah sendiri. Ra do jumpah hita na sonon. Nah, bahkan ada suami, ada istri juga yang bisa menyakiti hati kita. Tapi apakah itu menjadi musuh bebuyutan bagi kita? Apakah kita akan membalas dendam? Apakah kita akan berbuat jahat juga kepada dia? Ini menjadi renungan bagi kita, Bapa Inang. I tongah-tongah ni pargoluhonta sonari. Halani borat ni situasi on, ra do hita gabe lupa diri. Ra do hita gabe gelap mata. Hati-hati, Bapa Inang, ketika holong ai sudah tergerus oleh situasi na masa on bani panorang on, ra do justru kita gelap mata dan gelap hati, menghalalkan segala cara. Halani ai, ambilatta borngin on, sihol mamodahi hita, sonaha hita ase gabe kuria na dewasa. Gabe kuria na dewasa, jadi jemaat GKPS Cililitan na dewasa. Cirinya adalah, na parlobei, ulang balaskon na jahat imbang ni na jahat. Jangan membalaskan kejahatan dengan kejahatan. Tongon, Bapa Inang, naluri dosa kita adalah pembalasan. Naluri dosa kita adalah berorientasi hubani diri sandiri. Naluri dosa adalah homo homini lupus. Bahkan menjadi serigala bagi orang lain. On ma na sihol ipaingat hubanta, ase ulang songon panorang ijia. Adong hukum na berlaku, hukum lex talionis, ai ma hukum gigi ganti gigi, mata ganti mata. Tapi sobut bani ayat 19, lang adong hakta membalas. Halani pembalasan adalah hak ni Naibata. Paturut Naibata mengambil alih. Ai do nini bani ayat 19. Biarkan Allah yang mengambil alih. Anggo tudu adong hasoman na berbuat jahat hubanta. Jangan balaskan dendam. Tugasta, ihatahon bani ayat 14 ai ma, berkatilah siapa yang menganiaya kamu dan jangan mengutuk. Ini tugas kita sebagai Kristen yang sudah dewasa. Berkati siapa yang menganiaya kamu dan jangan mengutuk. Kalau Allah punya hak membalas, maka kita punya kewajiban menyatakan kasih hubani haganupan jolma. Jangan mengambil hak Allah, Bapa Inang. Bani teksta on ihatahon, hakku adalah, nini Naibata, hak Allah untuk membalas, bukan hak kita sebagai manusia. Kita hanya punya kewajiban. Kewajiban kita adalah kasihi. Mengasihi siapa? Bahkan musuh kita sendiri. Halak na memiliki uhur pakon pikiran na totap tertuju bani Kristus tontu lang dong be sedetik uhurni laho mambalaskon hajahaton marhitei hajahaton. Bapa Inang, bisa nggak kita bayangkan apa yang terjadi dengan dunia kita ketika hukum pembalasan ini berjalan sampai sonari? Ketika hukum pembalasan gigi ganti gigi, mata ganti mata, kaki ganti kaki, tangan ganti tangan berlaku sampai sonari, dunia ini akan cacat, Bapa Inang. Sektor sada dua tolu akan menjadi sektor yang berisi orang-orang yang cacat. Ketika ini kita jalankan, tapi lang ai na terjadi sonari be. Kita mau dunia kita menjadi dunia yang sehat, jalankan kasih. Kita mau menjadi dunia yang stabil, jalankan kasih. Dunia yang tidak cacat, jalankan kasih. Halani aha? Hidup dalam kasih adalah pangkal kebahagiaan. Songon na ibaen ni si Sui Fen hubani simatuan. Na paduahon, sebagai kuria na dewasa, kita dituntut untuk mamorluhon na madear bani haganup halak. Porluhon na madear. Menjadi pribadi yang senantiasa berusaha dan berupaya mamorluhon na madear bani haganupan jolma. Selalu berupaya, berusaha melakukan yang baik hubani haganupan jolma, Bapa Inang. Lang dong uhurni ase celaka. Lang dong uhurni ase ibuat longgur. Bahkan orang-orang yang membuat sakit hati dia. Walaupun manusiawi kita kadang, haru mate ho, ra do ditada ibagas uhur. Itu masih anak-anak, Bapa Inang, belum dewasa. Nah, lang adong uhurni ase mate jorgong na mambaen borit uhurni. Itu sifat dan ciri kuria na dewasa. Tapi sebagai halak na porsaya, tugasta ai ma totap mangayaki ampa mamorluhon na madear. Anggo Jesus mangkatahon, berdoalah bagi orang yang menganiaya kamu. Berdoalah bagi orang yang menyakiti kamu. Berdoalah bagi orang yang membuatmu kesal, kecewa, marah i tongah-tongah ni goluh on. Siapa pun dia, siapa pun dia. Na patoluhon, tugasta sebagai kuria na dewasa ai ma, anggo bahasa Indonesia tahun lebih menarik, sedapat-dapatnya Jika hal itu tergantung padamu, berdamailah dengan semua orang. Berdamai dengan semua orang. Martuah ma siboan damei, ai goranon do sidea anak ni Naibata. Ini Matius 5. Nah, naha nani Bapa Inang, domma nani boi goranon hita sebagai anak ni Naibata. Na salah sada misini ai ma mamboan damei. Age pe memang lang horja na urahon halani tabiat dosa na dong banta ai. Tapi statusta domma lang goluh sisapari be. Goluhta sudah goluh na baru, Bapa Inang. Misinta, tugasta ai ma menciptakan damei tongah-tongah ni pargoluhon on. Menciptakan syalom tongah-tongah ni pargoluhta on. Apalagi jika hal itu tergantung padamu, mardamei ma, Bapa Inang. Sipata ada kondisi-kondisi kita menjadi decision maker untuk membuat situasi itu damai atau konflik. Nah, ketika itu tergantung bagi kita, anggo haputusan ai berada di tangan kita, upayakan untuk selalu mardamei. Apapun situasinya, karena itu panggilan kita sebagai orang Kristen. Sipata ra do da adong partinggilan di sada rumah tangga kan, idilo sintua. Nah, kan posisi sintua itu kan bisa menjadi decision maker. Nah, sedapat-dapatnya, jika itu tergantung padamu, lang adong luar hun hata ni sintua marsirang ma nasiam. Enggak. Makani sapari kan, ya hona ruhut do sintua ai anggo mangkatahon sonai. Halani memang tugasta satu-satunya adalah, salah satu tugas kita adalah, sedapat-dapatnya, kalau memang itu tergantung bagi kita, upayakan untuk berdamai. Nah, jadi tugasta hape sebagai kuria na dewasa ai ma, naha do hita, Bapa Inang, untuk selalu membawa damai, siboan damei, huja pe hita marianan, peacemaker, ai ma na gabe horjanta. Na parpudi, sebagai kuria na dewasa, pangindoan ni apostel Paulus hubanta bani panorang on, naha do hita untuk tetaplah berbuat baik. Karena itu senjata ampuh melawan kejahatan. Ihatahon bani teksta on, na punarnar do hita, anggo ibahen hita na madear balas ni na jahat. Anggo loheian munsuhmu, bere mangan. Anggo horahan ia, bere minum. Anggo dong na porlu bani, totap baen na terbaik hubani munsuh. Halani itulah katanya satu-satunya senjata yang paling ampuh untuk melawan musuh kita. Nah, untuk melawan musuh kita. Ase jangan pernah kalah oleh yang jahat. Tapi taluhon hita ma ai marhitei horja na madear. Artini, Bapa Inang, mari kita memutuskan mata rantai kejahatan dengan berbuat baik. Anggo tugasta bani panorang on memutuskan mata rantai COVID, tapi sebagai orang Kristen yang sudah dewasa juga, tugas kita adalah memutus mata rantai kejahatan dengan berbuat baik. Boi bahenon hita, Bapa Inang, ketika ada satu orang yang jahat menjahati kita, anggo ibalaskon hita na jahat, gabe dua ma na jahat. Nah, gabe tambah kan? Dan kejahatan itu akan beranak pinak. Roh homa orang tua on, iceritahon homa hubani niombahni. Tambah homa, rarat. Iceritahon homa hubani pahompuni, itambah terus. Nggak pernah akan terputus itu mata rantai kejahatan. Tapi mari putuskan mata rantai kejahatan dengan berbuat baik. Ai na patumpunarnar do hita, anggo ibahen hita na madear. Halani ai hubanta haganupan, Bapa Inang, dong bani teksta bani panorang on, marilah totap horjahon hita holong ampa horja na madear bani haganupan jolma, termasuk orang yang membuat mungkin hati kita sedih hari ini. Hati kita mungkin ya galau, marah, halani na jahat, bahkan sakit hati na bahen hubanta. Tapi adong sada kutipan na menarik, nini sonon. Kalau ada buah yang busuk di pohon, biarkan saja, jangan dipetik. Nanti juga akan jatuh sendiri. Nah, nanti juga akan jatuh sendiri. Begitu juga kalau ada orang yang busuk hatinya dan berbuat jahat pada kita, gak usah dibalas. Nanti juga akan jatuh sendiri. Biarkan totap holongta ai, na madear ai, boi mengalir bani haganupan jolma. Jadi Bapa Inang, mari jalankan kasih, karena songon nongkan Suifen pakon simatuani, pesan moralnya adalah hidup dalam kasih adalah pangkal kebahagiaan. Orang yang melakukan kejahatan tidak akan pernah berbahagia dalam hidupnya. Tapi orang yang melakukan na madear homa, dia akan mengalami berbagai kebahagiaan i tongah-tongah ni goluh on. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu Tuhan bani panorang on. Malas uhur nami na paingatkon Ham hanami Tuhan bani panorang on. Ipaingat Ham hanami, ase boi tongtong hanami mandalankon holong na tarsulur na humbamu hubani haganupan jolma, tarlobih hubani orang-orang terdekat nami, bahkan hasoman nami na mambahen borit ni uhur bannami. Iajari Ham hanami Tuhan bani panorang on, ase ulang mambalaskon na jahat imbang ni na jahat. Tapi tongtong hanami mangkorjahon horja na madear Tuhan bani haganupan jolma. Ai na pajunjun narnar do hanami Tuhan hubani simanjujungni, anggo totap hanami mambahen na madear hubani sidea na mambahen borit ni uhur nami. Bapa, tongon Tuhan lang adong gogoh nami. Tabiat dosa naluri dosa nami, gati Tuhan mambahen hanami mahol mandalankon in. Halani Tuhan, Tonduy-Mu na pansing ma na mangajari hanami marsada-sada, bahkan mampargogoi hanami, mambere hikmah bannami Tuhan, ase boi ilembangi hanami sagala sifat-sifat na lang madear na lang iharosuhkon uhur-Mu. Ase boi tongon Tuhan, dengan kasih kami menjadi memiliki hidup yang penuh kebahagiaan. Lang adong be ibagas uhur nami sifat dendam, sifat na mambahen na masambor hubani hasoman. Tapi ibagas uhur nami ai ma boi totap adong damei, boi hanami gabe siboban holong ija pe hanami marianan. Bapa, tarima kasih Tuhan, na paingatkon hanami bani hata-Mu bani panorang on, in ma na gabe sijolomon nami, in ma na gabe panotap bannami Tuhan mandalani goluh nami siganup ari, ase holong na humbamu ma na salalu terpancar humbagas hadirion nami, ija pe hanami marianan. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo nami. Amen. Sirsir hita use dodingta humbani Haleluya nomor 13, bait 1 pakon 2, langsung holi tonggo pangapition. Doding hita humbani Haleluya nomor 13, bait 1 pakon 2. Sai jolom Ham tanganku, sai togu au, ronsi rotap hosahku, parorot au. Na dong au ra mardalan sahalak au, sai Ham ma ale Tuhan manogu au. Baluti Ham uhurhu na horu in, bai holong na tarsulur na bagal in. Sai sasap Ham dosaku, ale Tuhan. Sai gok Bamu uhurhu hunjon hujan. Kita satu di dalam doa. Allah Bapa kami yang di surga, sungguh Tuhan, kami mengucap syukur pada saat ini atas berkat dan penyertaan Tuhan buat kami sepanjang hari ini. Terima kasih juga Tuhan, karena kami boleh melakukan dan menyelesaikan aktivitas kami hari ini dengan baik. Tuhan Yesus, terima kasih juga pada malam ini kami boleh berkumpul bersama walaupun lewat media Zoom, yaitu acara partonggoan sektor 1, 2, dan 3. Kami dapat melakukan ini, Tuhan, bukan karena kuat kami, tetapi karena Tuhan, kasih karunia Tuhan yang menyertai kami, anugerah Tuhan yang memberkati kami semuanya. Tuhan Yesus, kami juga bawa dalam doa saudara-saudara kami yang belum bisa bergabung bersama kami malam ini, belum bisa beribadah dengan kami. Biarlah juga Engkau tetap memberkati mereka. Bila mereka dalam keadaan sakit, Engkau sembuhkan dan pulihkan. Jika mereka masih di dalam pekerjaan, Tuhan, Engkau juga memberkati dan juga memberkati keluarganya. Bila mereka tidak bisa bergabung karena malas, Tuhan, Engkau yang menjamah hati dan mereka, sehingga di hari-hari berikutnya kami boleh beribadah bersama-sama. Terima kasih juga, Tuhan, kami sudah memuji dan memuliakan nama Tuhan. Dan kami juga sudah mendengarkan firman-Mu, Tuhan, yang disampaikan oleh Bapak Pendeta kami, Juniaman Tawar Saragi. Biarlah, Tuhan, kiranya firman yang kami dengar dan dapat kami renungkan dan dapat kami terapkan dan dapat kami lakukan di dalam kehidupan kami sehari-hari, di mana saja kami berada. Terima kasih, Tuhan. Berkati juga Bapak Pendeta kami, berkati juga keluarganya, Tuhan, yang sudah menyampaikan firman Tuhan, berkati semuanya. Berkati juga semua pelayanannya, dan Engkau juga cukupkan segala yang dia butuhkan, yang dibutuhkan oleh keluarganya. Dan berkati juga kami semuanya yang melayani pada malam ini. Berkati juga semua keluarga dan pekerjaan kami. Tuhan Yesus, khusus kami berdoa untuk Inang Nyonya Welmi Damanik yang sedang dirawat di rumah sakit. Tuhan Yesus, kami serahkan ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Kami tidak tahu, Tuhan, apa yang dirasakan Opung Ventus ini. Kami serahkan kepada-Mu. Engkau jamah tubuhnya yang sakit dan yang lemah. Engkau berikan kesembuhan, Tuhan. Engkau berkati juga semua tangan-tangan para medis, tangan dokter, dan yang ikut membantu untuk kesembuhannya. Cukupkan semuanya yang dia perlukan, Tuhan. Berkati juga keluarga yang merawatnya. Tuhan berikan kesehatan, kekuatan, dan kesabaran kepada keluarganya. Tuhan Yesus, kami juga berdoa buat saudara-saudara kami yang masih sakit, yang dirawat di rumah, atau yang masih dalam pemulihan, yang dirawat di rumah, yaitu Bapak Joni Purba, Inang Erni boru Damanik, Nyonya Pendeta Krisman Purba, Bapak Feber Simarmata, dan Bapak Sintua Ramli Ahmad Saragi yang dirawat di kampung. Dan Inang Sintua Abina boru Simarmata, dan Inang Ramlina Purba, Bapak Aji Saragi, dan Bapak Sintua Wanto Purba, dan Inang Sintua Lesmariani Purba, dan Bapak Tuahman Pasaribu, dan Bapak Opsinur Simarmata, dan Bapak Marsen Sinaga, dan Opung Ester boru Purba, dan Yakub Doli yang pemulihan di rumah. Dan Sintua Daulat dan keluarganya juga yang kurang sehat, Tuhan. Dan keluarga Bapak Geri dan Mama Selom, karena kurang sehat juga, Tuhan, batuk-batuk. Ini semuanya, Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Engkau yang menjamah hati dan pikiran dan tubuh mereka, Tuhan. Engkau yang memberikan kesembuhan. Engkau yang memberikan sukacita. Biarpun mereka masih terbaring, di rumah, biar Engkau yang memberikan sukacita, semangat, Tuhan, sehingga mereka boleh kuat dan semakin sukacita, sehingga mereka dalam pemulihan, mereka akan mendapatkan kesembuhan. Tuhan Yesus, Engkau penguasa atas hidup kami. Semua yang kami miliki adalah milik Tuhan. Kami mohon jamahan dan sentuhan-Mu, Tuhan. Kami percaya, Tuhan, berikanlah kesembuhan dan kesehatan kepada saudara-saudara kami yang mengalami sakit. Semoga jiwa dan raga kami merasakan sentuhan Tuhan. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kami juga berdoa buat yang kami alami masih sekarang, Tuhan, sudah mau 2 tahun, yaitu COVID. Biarlah, Tuhan Yesus, COVID ini, COVID-19 boleh berlalu dari negara kami, khususnya negara Indonesia, sehingga kehidupan kami bisa berjalan pulih sebagaimana mestinya. Bagi saudara-saudara kami yang terbaring, Tuhan, pulihkan. Bagi saudara kami yang kehilangan pekerjaan, Tuhan, karena pandemi, Tuhan, gantikan. Engkau berikan pekerjaan dan kehidupan yang layak, supaya tidak ada lagi penderitaan bertambah terus karena COVID-19 ini, Tuhan. Tuhan Yesus, terima kasih karena Engkau memberikan kesempatan kepada kami untuk berkumpul. Saling mendoakan, ya Bapa. Kami berdoa khususnya negara kami, Indonesia, kiranya Engkau senantiasa memberikan perlindungan dan kesejahteraan. Engkau berkati Bapak Presiden kami dan pejabat-pejabat tinggi sampai pejabat yang terendah. Kiranya Tuhan juga yang memberikan kesehatan dan kepandaian dan hikmat yang daripada Tuhan, sehingga mereka boleh memimpin dan menyelesaikan permasalahan yang ada, sehingga kami boleh hidup dengan tentram, ya Tuhan. Tuhan Yesus, masih banyak yang ingin kami sampaikan. Namun Engkau lebih mengetahui, Tuhan, apa yang perlu di dalam kehidupan kami. Biarlah doa ini dapat menjadi sesuai kehendak-Mu, Tuhan, seperti Engkau menyertai kami sepanjang hari ini. Kiranya Tuhan memberikan sukacita pada kami semuanya, sektor 1, 2, dan 3. Memberikan umur yang panjang sehingga pergumulan dan ibadah akan terus berjalan dengan baik di hari-hari berikutnya. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kami manusia yang lemah, penuh dengan dosa. Ampuni kami, Tuhan. Sucikan kami, Tuhan, dengan darah-Mu yang kudus, supaya kami layak, Tuhan, datang ke hadapan-Mu dan layak menerima berkat-Mu, Tuhan, pada saat ini juga. Terima kasih, Bapa. Terpujilah nama-Mu sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Mandoding hita use, humbani Haleluya nomor 307, bait 1 pakon 2. Langsung holi tonggo humbani suhut, humbani Sintua Teti boru Sinaga. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 307, bait 1 pakon 2. Bani na martonggo ahu hu Bamu, o Tuhankin, ajar Ham ma ahu manjalo ganup na binere-Mu, mangakuhon songon Jesus bani sitaronon-Ni, seng rosuhku pasautonku pitah rosuh-Mu, Tuhan. Atap aha husurahon na dear bai goluhkon, bahen Ham ahu pambalosi bani ganup rosuhmu, mangauhon paporsaya, ge galek pe uhurhon, seng rosuhku pasautonku, pitah rosuhmu Tuhan. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, na marianan i nagori atas, tongtong do ipuji pasangap hanami Ham Tuhan, bani haganupan pardalanan goluh nami. Halani porsaya do hanami Tuhan, basa ni Ham do Tuhan na tongtong manjagai mangkasomani hanami ibagas goluh nami. Tarlobih Bapa, domma hanami mangadongkon partonggoan jemaat GKPS Cililitan sektor 1, 2 pakon 3. Tarima kasih Bapa, boi oti hanami on ibagas adear. Boi dope hasoman nami Tuhan, na patut rap pakon hanami Tuhan. Ham ma mangojur uhur pakon pikiran ni sidea, ase riap hanami Tuhan ibagas minggu-minggu na laho on. Rap hanami Tuhan mandihuti acara partonggoan. Malas uhur nami Bapa, domma tongon itangar hanami hatamu na mapansing in, na ipadas ni Bapa Pendeta Juniaman Tawar Saragi. In ma Tuhan paingatkon hanami, ase tongtong hanami bagas goluh on Tuhan, mambahen na madear. Age pe jungkat Tuhan ibahen hasoman nami, ibahen keluarga nami, sipata na manusahon uhur pakon pikiran nami. Tapi pos uhur nami hu Bamu Tuhan, lang balason nami, tongtong do na madear ibahen hanami. Halani jumpah do hanami pasu-pasu na roh humbamu. Halani ai Bapa, ajari Ham ma hanami, ase tongtong hanami Bapa mandalankon na madear ibagas goluh nami. Halani porsaya do hanami hu Bamu Tuhan, maningon Ham do tongon na mangkasomani hanami, maningon Ham do Tuhan na manjagai hanami, maningon Ham do Tuhan na maramotkon hanami, ase boi haganupan in idalankon hanami sesuai pakon harosuh ni uhurmu. Memang Bapa, anggo idihuti hanami do kemauan nami, kemauan ni daging nami, sonai pakon sura-sura uhur nami, ra do sipata Tuhan ibalaskon hanami kejahatan dengan kejahatan. Tapi marhiteihon hatamu Tuhan, na dob itangar hanami, ase ajari Ham ma hanami Tuhan, ase tongtong hanami mambahen na madear, in ma na iharosuhkon humbennami. Tarima kasih sombah nami Tuhan bani hatamu. Sonai homa Tuhan ibagas borngin ni ari on. Tangkas torang do Bapa, ibotoh Ham, buei do Tuhan na terpapar COVID-19. Tapi porsaya do hanami hu Bamu Tuhan. Buei pe na hona, buei do homa na malum bahen Ham. Halani mujizatmu nyata do i tonga-tonga ni goluhna. Tarpuji ma Ham Bapa, ondos Bamu ma Bapa hasoman nami na ibagas na boritan Ham pamalumkon, ibagas na pemulihon Ham mamulihkon haganupan. Sonai homa Tuhan iboan hanami orang tua nami, bapa lansia, inang lansia, sonai pakon inang Nomi pakon na tading maetek. Tongtong hasomani Ham Bapa, ulang tadingkon Ham barang tongkin pe Bapa, ase ulang tarsilandit Bapa hanami ibagas goluh. Halani porsaya do hanami, anggo Tondimu na pansing do Bapa manogu-nogu hanami, mangkasomani hanami, mardalan do hanami bani rel na dob itutuhon. Tarpuji ma Ham Bapa, ondos Bamu ma hanami, sonai pakon PMJ nami, pakon pendeta nami Tuhan, full timer na mangidangi i resort nami, ase pasu-pasu Ham haganupan Tuhan, ase boi sidea mandalankon horjani ibagas malas ni uhur. Age pe Tuhan na mandompakkon COVID hanami, tapi pos uhur nami, Ham do manjagai, Ham do mangkasomani hanami, boi do tardalani hanami haganupan. Tarpuji ma Ham Bapa, ondos Bamu ma hanami, tongkin na sama Bapa partonggoan nami. Tapi anggo hata tongtong do Bapa mian ibagas uhur pikiran nami. Alani ari-ari ni goluh. Gok dosa do daging pakon tondi nami Bapa. Halani ai Bapa, mangindo mangelek hanami hu Bamu. Ase Bapa, ampunkon Ham ma hanami humbani dosa-dosa nami. Ase talup hanami Bapa menjadi niombah na hinaholongan-Mu. Ase talup hanami Bapa tapean pasu-pasu-Mu. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan. Ondos Bamu ma daging pakon tondi nami ibagas borngin on. Tarpuji ma Ham ibagas Jesus Kristus. Ondos Bamu ma hanami rap pakon tonggo nami. Amin. Sanggah mandoding on sambil padalan galangan, salosei mandoding langsung holi tonggo panutup humbani Bapa Pendeta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 411, bait 1 pakon 2. Langsung sambil padalan galangan. Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata, mambaen tupa humpulan nami on. Igomgom Ham do horja nami on torsa. Gok malas uhur do hanami ijon. Ibere Ham do damei na tarsulur, sanggah manranggi horja haganup. Nuan hanami rap marmalas uhur, mardingat haganup pambahenan-Mu. Ipardimata Ham do tong hanami Tuhan, ai sorap do Tonduy-Mu in tongtong. Ase torsa mardalan horja ganupan, kuasa-Mu do in mambahen sintong. Porini do rundut ni paruhuran, sirsir do Ham manohu hanami on. Ai hata-Mu do tong na pagolpahon, mambahen tapang nuan ganup ijon. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hata-Mu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonon nami on, na gabe hataridahan ni hatarima kasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan janah Sipaluah hanami, jalo Ham ma tonggo galangan nami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. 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 Horas, shalom. Horas. Horas, Bapak Inang, shalom, salam sehat. Terima kasih, Bapak Pendeta. Terima kasih yang melayani. Makasih, Pak Pendeta. Horas. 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 Makasih, Pak Pendeta. Kasih. Ya, terima kasih. Semangat. Nami na melayani sektor 1, 2 dan 3. Songon i ronsi homa na melayani borngin on. Siboan doding, siboan doa syafaat, siboan parmahan na madear. Sehat-sehat hita ganup. Salam sehat. Nari ondos nami hubani ketua sektor. Iya. Terima kasih ma hubani nasiam. Hasoman nami majelis sektor 2 na mamboban ibadah partonggoanta bani borngin on. Secara khusus terima kasih ma bani Bapak Pendeta Juniaman Tawar Saragih, semakin sehat, semakin diberkati. Nah, patugakan nami hubanta na parlobei khusus sektor 2, anggo adong ope hita na lape. Colokan dong, Sin. Ada itu, ada itu bayam. Malu, malu. Anggo adong ope hita majelis di sektor 2 na lape mangisi Pokja, boi ma isi. Ini lagi ngomong. Oh iya, ini udah. Dob ai domma i-share hanami i grup. Nah, hita sebagai parjumatanganan hubani jemaatta, anggo adong jemaatta na lape mendaftar anggota diakonia sosial, ase boi pasingat hita ase mendaftar ma menjadi anggota diakonia sosial i kuriata GKPS Cililitan. Dob ai bani na lape melunasi iuran 2021, atap pe adong ope na terlewat 2020, langsung ipatugah hita transfer hubani bendahara kuria. Nah, i ma tugah-tugah humbani sektor 2. Horas ma hubanta ganupan, salam sehat, salam sejahtera. Ibere hanami ma panorang on hubani nasiam pengurus sektor 1. Terima kasih. Ya, terima kasih, KH. Hanami padaskon terima kasih parlobei hubani Bapak Pendeta Juniaman. Terima kasih bani pangundangan ni ham, boto. Sehat-sehat ma ham. Tuhan memberkati keluarga. Sonai hasoman majelis dan keluarga sektor 2 na domma manghidani, terima kasih hatahon hanami. Anggo bennami lang dong tugah-tugah, salam sehat ma hubanta haganupan. Terima kasih. Terima kasih hubani nasiam pengurus sektor 1, Inang Sintua Ratna Dewi Sumbayak. Bere hanami ma use hubani nasiam, lawe Sintua Edi Jansen, ketua sektor 3. Tugah-tugah lae. Terima kasih. Ya, terima kasih. Humbani hanami sektor 3, terima kasih hubani nasiam na melayani borngin on. Jadi sonai Bapak Pandita tene, terima kasih bani ambilanmu, sehat-sehat ma nasiam age hita on ganupan. Hubani hita sektor 3, anggo adong i-share hanami, japri hanami, ai ma tentang diakoni sosialta atau, ya, diakoni sosial ma tene, terutama ma ai, holi japri hanami do holi nasiam sada-sada, ase patorsa hita tene 5 tahun terakhir, atap na lape ilunasi hita, ase boi itorih nasiam hubani daftar na i-share hanami ai holi. Na paduahon sesuai pengumuman nami beberapa bulan na lewat, Agustus on ma terakhir hita manlunasi toktor hiapta per KK na laho mangurupi kas jemaatta. Ambah ni na legan tene. Terima kasih ma, sonai ma pengumuman nami, ibolongkon nami use bani ketua sektor 2. Terima kasih buat nasiam ketua sektor 3 tene. Jadi halani domma dong tugah-tugah ni pengurus sektor haganup, panorang on ibere hanami hubani nasiam PMHJ nami, Ai ija do Purwanger. Purwanger ma lobei. Ya, lagi rapat. Shalom banta ganup. Shalom. Ya, terima kasih ma hubani nasiam na martugas ibagas sadari on, ai ma hubani sektor 2, haganup berpartisipasi nasiam, sonai ma bani Bapak Pendeta, na dob manaburhon firman tongah-tongah hita tene. Malas uhurta. Salam sehat ma banta haganup. Salam sehat. Ya, jadi songon tugah-tugah hubani hita haganup anggota jemaat GKPS Cililitan, parmingguonta ibani bulan Agustus on, tetap dope hita marminggu melalui Zoom. Janah di awal September holi, ibuka hita ma live han gereja, tapi untuk sementara petugas ma lobei i gereja, tene mangidah perkembangan hita situasi kondisi kota Jakarta. Ai ma na paduahon, na patoluhon, jadi memang domma i-share hanami PMJ bani pengurus sektor daftar-daftar anggota jemaat na domma terdaftar diakoni sosial, janah data on irekap hanami humbani tahun 2017 sampai sonari tene. Jadi hubani hita, boi mungkin lupa hita atap naha, boi kine markoordinasi dohot pengurus sektor, te boi icek hita tene goranta bani daftar na adong, bani na domma ikirim hanami hubani pengurus sektor. Mudah-mudahan boi hita ganup anggota jemaat terdaftar bani anggota diakonia sosial. Na berikut ni, hubanta ase tetap hita mangisi form na dong biasa i-share pengurus sektor bani grup, janah pardiatei hita tong jemaat tene. Mana tahu dong na bermasalah bani mengikuti Zoom. Nah, jadi boi sisei hita, boi patorih hita, terlebih hubanta majelis, ase lebih pardiatei hita jemaatta. Na mangihut Bapa Inang, untuk pesta olop-olop holi tanggal 19 September resort. Nah, jadi hita do ihunjuk pengurus resort na gabe pelaksanaanni. Jadi ase boan hita bani tonggonta panitia tene domma ihunjuk, ase boi torsa haganup rencana-rencana ai ma perayaan pesta olop-olop na iadongkon i resort Cililitan on. Jadi mungkin ai ma tugah-tugah bennami, salam sehat ma buat haganup, terlebih nasiam na dong na lansia tene. Tetap semangat, naikkan imun. Mudah-mudahan domma ganup marvaksin hita on. Adong dope hita jemaat on na lape marvaksin, boi markoordinasi hubani pengurus sektor ase boi nai ilaporhon hubani PMJ. Mungkin ai ma bennami, ase itambai bendahara ma. Ya, terima kasih Bang Sekjen, terima kasih banta ganupan, mohon maaf baru join tene. Terkendala nongkanai lang boi mengaktifkan handphone di mobil. Ya, jadi terima kasih bani Bapak Pendeta, bani partonggoanta ibagas borngin on. Na pertama, na paduahon, songon na ipasingat nangkinai sekjenta, terima kasih hubanta ganupan, terutama nasiam hasoman nami ketua sektor tene. Jadi perlu ijelaskon hanami tentang data ai, ai ibaen hanami berdasarhon data-data na masuk bennami, ya. Tapi maningon boi do akkon nami, ya, bisa aja terjadi miss, na ige miss dalam arti domma tercatat bani buku besarta, tapi ketika mengambil ai hubani list, boi lang tarboan karena faktor tertentu. Atau sebaliknya, jangan-jangan memang lape masuk bani buku besar. Nah, jadi tujuanta sebenarnya untuk on adalah bukan hanya memasukkan di daftar list ai, tetapi memastikan bahwa di buku besar juga dia ada. Nah, jadi haganupan datata ai menjadi valid. Nah, sihol do uhur nami dengan merenungi, memaknai na terjadi sadokah ni on, ya, mungkin setiap bulan kita akan update data ai dan kami akan kasih kepada ketua sektor, ase boi i-follow up nasiam, mana tahu adong dape jemaat-jemaatta ai na lape mendaftar sama sekali. Ya, atau merasa dia udah daftar, tapi ternyata belum. Atau dan sebaliknya itu, mongga ternyata melakukan pentransferan uang diakonia sosial, ternyata lupa mengirim bukti transfer, atau hanami sendiri bisa miss. Nah, jadi tujuanta on, Bapa Inang hita haganupan menyamahon datata tene. Unang adong na missnya, domu hujai hasoman ketua sektor ase terjemahon nasiam ma ai ibagas na dear hubani jemaatta, dalam arti terjemahkon ibagas na dear adalah mengkomunikasikan ibagas na dear, ase unang holi merasa, ai ra do mereka sudah ini, sudah bayar, kan begitu, tapi nggak didaftar. Sehingga dia ada emosionalnya, kan begitu, ra do sonai. Ya, jadi tujuanta ai do. Nah, na paduahon, tetap do ipasingat hanami songon na kewajibanta sebagai majelis untuk manopaki kas ni kuriata, sonai homa humbani kontribusi sektor na 5 juta, ase hubani sektor na lape tene, boi ma, alani on domma masuk bani bulan Agustus. Ya, ai dassa nini uhur nami, na sihol sipaingaton nami hubanta haganupan,